Jullie vaak gedichten, Duitse gedichten uit je hoofd leren, maar ik had die tekst 10 jaar geleden uit mijn hoofd geleerd in het Duits. De stem die je hoort is van Katrien uit Arnhem. En zij maakt muziek onder de naam Wolken. Maar ik had toen iets nodig om een beetje koers, iets van vastigheid. Dus, en dat vond ik in die tekst. En voor mij gaat het over dat je gewoon altijd opnieuw kan beginnen. En zoals ik al zei, ben ik mijn geloof verloren. Toch gaat dit liedje over een bedevaartsoord aan de andere kant van de grens, bij een plaatsje dat heet Maaseik. En het bedevaartsoord heet Heppeneert. In Holland, zoals we dat hier vanuit Limburg noemen. Alhoewel, Amsterdam is op zichzelf iets. Vanuit Limburg gezien, toch? Dat zeg ik goed, hè? Of niet? Maar vanuit Holland dus, wat was ik nou aan het zeggen? Ik ben mijn gitaar aan het stemmen en... Oké. Heppeneert is gein werkwoord, maar een plaats. Ich geluif neet det ich geluif, maar wo is God noe de duvel zich zo dèk leet zien dees daag? En het beschrijft een fietsreis naar dat Heppeneert. Heppeneert, het is net euver de grens in Belsj. Het is euver die brökke in Geese, langs het kanaal. En op de fiets nao Heppeneert, het raegent, maar det is egaal. Taenge de windj, zo kóm ich dao. Geluif neet det ich geluif, maar wo is God noe de duvel zich zo dèk leet zien dees daag? Ómdet ich örges mót beginne, daorum wil ich nao Heppeneert. Heppeneert, het is ein kèrk en ein café en ein kapel. Lik aan de Maas langs eine waeg, zo'ne waeg die ich nog van vreuger ken. Geis se de struim op en den druim op en nog ein kier den diek op. En ich weit det ich d'r noe al bienao bön, ómdet ich örges mót beginne. Daorum wil ich nao Heppeneert. Geluif neet det ich geluif, maar wo bèste leve God noe den duvel, noe den duvel. Ómdet ich örges mót beginne, daorum wil ich nao Heppeneert. Santiago de Compostela. Mer ich bön noe in Heppeneert en ich veul mich welkom hie. En zie bid veur de voetbalclub en hae bid veur zien mam, bid veur zien mam. Ómdet ich örges mót beginne, daorum wil ich nao Heppeneert. Ómdet ich örges mót beginne, daorum wil ich nao Heppeneert. Ómdet ich örges mót beginne. Oh ja, wach. First things first. Iedereen oké? Ja. Ja? Het is echt zo stil, dankjewel ook. Namens Benjamin. Toch? Ja, dat is fijn, hè? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Ik was laatst in Venlo op wat ze de Nacht van het Limburgse Lied noemen. En in het Limburgs schrijf je het als leed. En het was heel erg leuk. Ik deed drie sets. En de eerste twee waren superleuk, maar de derde werd, er was niemand. Toen dacht ik, ga maar spelen. En toen kwam er een dronken verjaardag. En toen, ik was aan het spelen en iemand vroeg de op dat moment populairste carnavalsartiest van Limburg, Jontana heet die. Die werd aangevraagd bij de geluidsman en dat hoorde ik. En ik dacht, wat krijg ik? Dus ik zei, ja, dit is mijn show, hè? Ja, maar dit is mijn verjaardag. Dat was, ja. Later lach je erom, hè? Is hier iemand jarig trouwens? Ik moet straks moeten toezingen en zeggen, we zijn tot alles bereid, maar... Oké. Goed. Oh ja, er komt nu inderdaad, ja. Ik ga bij de volgende weer de looper gebruiken. Het is echt, ja, het is een goede training voor perfectionisten. Alle fouten die je erin speelt, die herhaalt hij. Dus ja, gewoon doorgaan, hè. Dus ik heb jullie hulp nodig bij deze. Er zijn een paar Limburgers hier, weet ik. Dus, maar ook voor de niet-Limburgers. Eén regel: veer zeen geveulige luuj. Geveulige luuj. We zijn gevoelige mensen. We prakkezeren voor wat we anders hadden kunnen en willen doen. We zijn in staat tot samenzweren en we weten achteraf pas wat we hadden willen en moeten zeggen. En op feestjes roken we nerveus onze sigaretten. Veer zeen geveulige luuj. Een te dunne huid en de tranen die komen vanzelf. Een te dunne hoed en de tranen die komen vanzelf. Veer braeke zo snel wie het delicaatste porselein. Veer zeen geveulige luuj, veer zeen geveulig. We gaan het gewoon proberen. Ik bedoel, dat worden misschien je eerste regels Limburgs vanavond hier in Amsterdam. Maar daar gaat eerst een stuk vanaf. deur zien daag, det veer bis in de middig slaope deur zien daag, det s doe geine las van ós höbs deur zien daag, det veer boete moge loupe, dit zeen de daag. Veer prakkezere van wat veer angers zouwe wille doon. Veer zeen in staot tot same zwere. En veer weite achteraaf pas wat veer hawwe wille zègke. Op fieskes rouke veer nerveus ós sigarette. Allergieë, die kroepe ós ónger de hoed. Det is dus de huid, hè. En vrieë, det weurt ein tantrisch gedeuns. Mit ós competenties zitte, mit ós competenties kinne veer zoeväöl bereike. Mer mien pretenties zitte mich zo in de waeg. Veer zeen altied euverprikkeld. Altied euverprikkeld. En de dunne hoed en de traone, die kómme vanzelf. Veer braeke zo snel wie 't delicaatste porselein. Porselein. De dunne hoed en de traone, die kómme vanzelf. Veer braeke zo snel wie 't delicaatste porselein. Oeh, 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 tja, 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 oeh, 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 tja. D'r is altied get, d'r is altied get mit geveulige luuj, veer zeen geveulige luuj. En gewoon, es 't Limburgs nog get meujelik is, maag geer ouch gewoon... Make some noise, people. En d'r zeen daag det veer bis in de middig slaope, d'r zeen daag det s doe geine las van ós höbs. D'r zeen daag det veer boete moge loupe. Komt 't veer?